Aynı dünyayı yaptırdığımız, düşündüğümüz o resmi herkes aynı resmi görüyor. Bütün silahları başlarından geçen hikayelerle birlikte devam ediyoruz. Bütün oyuncu ekibi hepimiz 3 aydır at binme dersi alıyoruz. Hani ok atma dersi alıyoruz, kılıç kullanma dersi alıyoruz. Özel bir ekip getirdik Kazakistan'dan. Kostümlerimiz çok güzel. Yani burada kurduğumuz oba, ben daha önce böyle bir set görmedim gerçekten. Hani çok çaba harcandı.